Ivola kei Jope wase 21. A sa vosa ko Jope ka kaya, Dou vakarorogo vakavinaka ki na noqu vosa. Ia me sa nomudou na veivakacegui na ka ga oqo. Dou vosoti au mada meu vosa. Ia niu sa vosa oti, dou qai ia tiko na veivakalialiai. Ko i au beka, au sa ia na tagi vua na tamata? Ia ke sa vaka kina, a cava me sa sega kina ni rarawa na yaloqu? Dou raici au mada, ka mo dou kurabui, ka tabonaka na gusumudou, niu sa vakananuma tiko kau sa kidroa. Ka sa sautaninini na lewequ, a cava era sa bula tiko kina na ivalavala ca, ka yaco me ra qase, io, ka ra vutuniyau mai. Era sa vakataudeitaki vata kei na nodra kawa e matadra, kei na luvedra tale ga e matadra. Sa sega na rere mai na nodra vaivale, ka sa sega ni tau vei ira na kuita ni Kalou. Sa rika na nodra bulumakau tagane, a sa yaco ga. Sa vakasucu na nodra bulumakau yalewa, a sa sega ni lutu dole na luvena. Era sa vakatubura na nodra lalai me vaka na qele ni sipi, ka ra meka voli na luvedra. Era sa taura na tibereli kei na api, ka rekitaka na domo ni kove. Era vakaotia na nodra siga ena marau, ka lako sobu vakasauri ki na ibulubulu. Ia era kaya vua na Kalou, Lako tani vei keitou, ni keitou sa sega ni via kila na nomu sala. Ko cei ko koya sa kaukauwa me keitou qaravi koya? A cava tale ga na betena vei keitou, kevaka keitou masu vua? Raica, era sa sega ni veitaliataka na nodra ka vinaka, me yawa vei au na nodra lewa na ivalavala ca. Sa bokoci vakavica na nodra cina na ivalavala ca, ka sa yacovi ira vakavica na veivakarusai. Sa vota na rarawa vei ira ena nona cudru. Era sa vaka na vu ni sila ena mata ni cagi, ka vaka na qaqi sila sa kauta tani na cava. Sa maroroya na Kalou na nona ivalavala ca me kedra na luvena. Sa sauma vua ko koya, ena kunea tale ga ko koya. Sa na kunea na matana na nona rusa. Ia ena gunuva ko koya na cudru i koya sa kaukauwa. Ni na vinakata vakaivei ko koya na nona mataqali sa taravi koya, ni sa mudu koso na nona bula? Sa dua beka me vakavulici koya na Kalou me vuku? Ia sa dau lewai ira era sa cecere. Sa mate e dua ni sa yago kaukauwa sara, ni sa tiko vinaka sara ka vakacegu. A sucuna sa to sara ena wai ni sucu, ka sa suasua na uto ni suina. A sa mate e dua tani ni sa rarawa na yalona, ka sa sega ni kana ena vakacegu. Era na koto vata ena kuvu ni soso, ka ubi ira na baca ni qele. Raica, kau sa kila na ka dou sa nanuma, kei na nomudou vakalewai au vakaca, ni dou sa kaya, Sa evei na nona vale na Turaga? Sa evei na nodra itikotiko na ivalavala ca? Dou sa sega beka ni tarogi ira era sa lako tu ena sala? Dou sa sega beka ni kila na nodra ivakatakilakila, ni sa maroroi ki na siga ni rusa na tamata ca? Era na tuberi yani ki na siga ni cudru. Ko cei me tukuna votu vua na ivalavala? Ia ko cei me sauma vua na ka sa cakava ko koya? Ena colati yani ki na ibulubulu ko koya, ka ra na yadrava na nona ibulubulu. Ia na qele ena buca ena kamikamica vua. Ena muri koya na tamata kece ga, me vaka sa sega ni wili rawa ko ira era liutaki koya. Ia ka cava dou sa vakacegui au wale kina, ni sa tiko na lasu ena nomudou vosa? Wase 22. Sa qai vosa ko Elifasi na kai Temani, ka kaya, Me dua beka na tamata me yaga vua na Kalou me vaka sa yaga vua vakai koya na tamata vuku? Sa marautaka na nomu yalododonu ko koya sa kaukauwa? Se sa vakaiyau kina ko koya, ni ko sa vakadodonutaka na nomu sala? Ena vunauci iko ni sa rerevaki iko? Ena ia na veilewai kei iko? E sega beka ni ka levu na nomu ca, ka sega ni wiliki rawa na nomu ivalavala ca? Ni ko sa taura wale ga na ivakadinadina mai vua na wekamu, ka luvata tani na nodra isulu era luvaiwale. Ko sa sega ni solia na wai ni gunu vei ira era sa oca. Ko sa bureitaka tale ga na kakana vei ira era via kana. Ia ko koya na liga matua sa taukena na vanua, ka sa tiko kina ko koya sa dau dokai. Ia ko sa vakatalai ira wale na yada, ka ra sa lala tu. A sa musuki na ligadra na luveniyali. O koya oqo sa voliti iko kina na icori, ka sa vakidroataki iko na rere e veivakidacalataki, se na butobuto mo kakua ni rai rawa, ka sa luvuci iko na wai levu. Sa sega beka ni tiko na Kalou mai na lomalagi cecere? Ia mo raica na kedra cecere na kalokalo, ni sa cecere vakaidina. Ia ko sa kaya, sa kila vakaivei na Kalou? E rawa beka vua me lewa mai na loma ni butobuto loaloa? Sa tabonaki koya na loaloa ka sa sega ni rai rawa kina. A sa lako voli tu e na dela ni drodrolagi. O sa muria beka na sala makawa era dau lako kina na tamata ca? Ko ira ka muduki dole na nodra bula, ka sa luvu sara na nodra yavu. Ko ira ka kaya vua na Kalou, mo lako tani vei keitou. Se cava beka me na kitaka vei keitou ko koya sa kaukauwa? Ia sa vakasinaita na nodra veivale e na ka vinaka. A sa yawa vei au na nodra lewa na tamata ca. Era sa kunea ko ira na yalododonu ka reki kina, ka sa dredrevaki ira ko koya sa sega ni cala. A sa sega ni muduki na neitou ka, ia na ka sa vo tu vei ira sa vakamai e na bukawaqa. Mo kilai koya mada ga, mo drau veivinakati, e na yaco kina vei iko na ka vinaka. Mo vakabauta mada na vunau ni gusuna, ka binia na nona vosa ki lomamu. Kevaka ko sa lesu mai vei koya sa kaukauwa, ko na tara cake. Ko na vakayawataka na ivalavala ca mai na nomu vale. Ko na qai vakatora na koula ki na soso, kei na koula ni Ofa ki na veivatu ni wai drodro. Io, e na qai yaco me nomu bai ni valu ko koya sa kaukauwa, ka me nomu siliva talei tale ga. Ni ko na qai rekitaki koya sa kaukauwa, ka ta cake vua na Kalou. Ko na qai masu vua, ia e na rogoci iko ko koya. Ko na vakayacora tale ga na ka ko sa yalataka vua. Ko na lesia na ka, ia e na vakataudeitaki vei iko. E na cilava tale ga na nomu sala na rarama. Ni sa ia na veivakabalei, ko na kaya, sa na ia na vakacecere cake. Ka na vakabula na yalomalumalumu ko koya. O koya e na vakabulai koya sa cala. Ia e na vakabulai ko koya ni sa savasava na ligamu. Wase 23. A sa vosa ko Jope ka kaya, e na siga edaidai oqo sa gaga na noqu tagi. Sa ka bibi na ligamuni sa tauci au, ka mamada na noqu vutugu. Meu kila mada na vanua meu kunei koya kina, meu torova sara na nona itikotiko, kau na qai vakadodonutaka na noqu ka vua, ka vakasinaita na gusuqu e na noqu ivakamacala. Kau na qai kila na vosa e na kaya mai vei au, ka vakasamataka na ka e na kaya vei au. E na veivorati kei au ko koya e na nona kaukauwa levu? E segai, e na golevi au ga ko koya. E na veilewai rawa kaya mai kea ko koya sa yalododonu. Ia kau na qai vakabulai sara mai vua sa lewai au. Raica, kau sa lako ki liu, ka sega kina ko koya; ki muri, ia kau sa sega ni kunea. Ki na liga i mawi, na yasana sa cakacaka kina ko koya, ia kau sa sega ni kunea. Sa vunitaki koya e na ligana i matau, au sa sega ni raici koya rawa kina. Ia sa kila ko koya na sala kau sa muria, ni sa vakatovolei au oti ko koya. Kau na qai lako mai me vaka na koula. Sa muria dina na nona ilakolako na yavaqu. A nona sala kau sa vakabauta, ka sega ni lako tani mai kina. Au sa sega tale ga ni biuta na vunau ni tebe ni gusuna. A vosa ni gusuna kau sa vinakata, ka cata na qau kakana. Ia sa dua bau ga na lomana, ko cei me vagolea tani? Na ka sa vinakata na yalona sa kitaka ga. Ni sa ia ko koya na ka sa lesia vei au, ka sa vuqa na ka vakaoqo sa tiko vua. O koya oqo kau sa kidroa kina e matana. Niu sa vakanananu kau sa rerevaki koya. Ni sa vakamalumalumutaka na yaloqu na Kalou, ka sa vakararawataki au ko koya sa kaukauwa. Niu a sega ni muduki tani ni sa bera ni yaco na butobuto, ka sa sega ni tabonaka ko koya na butobuto mai na mataqu. Wase 24. Ni sa sega ni vuni na veigauna vei koya sa kaukauwa, a cava era sega kina ni kunea na nona siga ko ira era kilai koya? E so na tamata era kisira na iyalayala ni vanua. Era kovea na qele ni sipi ka laki vakania. Era vakasava tani na nodra asa na luveniyali. Era sa taura na nona pulumakau na yada me ivakadinadina. Era sa biuti ira tani na dravudravua mai na sala. Sa ra vunitaki ira vata vakataki ira na dravudravua kei vuravura. Raica, me vaka na asa kila mai lekutu, era sa lako ki na nodra cakacaka. Ka sou ena mataka ka qara matua na kedra. Sa rawa mai lekutu na kedra kei na kedra tale ga na luvedra. Era dui tamusuka na kedra mai na were, a ra sa vitia na nodra vaini na ivalavala ca. Era sa davo luvawale ena bogi ka sega ni vakaitutuvi. ka sega ni vakaitutuvi ena liliwa. Era sa suasua ena uca mai na veiulunivanua. A ra sa mokota na vatu ni sa sega na vanua me ra vakaruru kina. Eso era sa kiliraka tani na luveniyali mai na matanisucu, ka ra sa taura na nona isulu dravudravua me ivakadinadina ni ka. Sa ra qai lako luvawale ka sega ni vakaisulu, a ra sa kauta tani na ivau sila mai vei ira sa via kana. Era sa caka waiwai ena nodra lomanibai na tamata oqo, ka butubutu ena kena ikeli waini ka via gunu tiko. Sa ra vutugu na tamata mai loma ni koro, ka sa qoqolou na yalo i koya sa mavoa. Ia sa sega ni vakacalai ira na Kalou, ko ira oqo era sa besetaka na rarama. Era sega ni kila na kena sala, se tiko ena kena ilakolako. Sa yadra mai na daulaba ni sa kida na mataka, ka sa vakamatea na dravudravua kei na luveniyali. Ka sa vaka na daubutako ena bogi, a matana tale ga na dauyalewa sa waraka na yakavi, ka kaya, Sa na sega ni kunei au e dua na tamata. A sa puloutaka na matana. Ni sa butobuto, era keli rukuta na vale. Era sa digitaka oti ena siga, era sega ni kila na rarama. Ni sa tautauvata na mataka kei na yaloyalo ni mate vei ira, ke sa kilai ira e dua, ke sa vaka na yaloyalo ni mate dina na nodra rere, sa totolo ko koya ena dela ni wai. Sa vakarusai na nodra ivotavota e vanua. Sa sega ni goleva na sala ko koya ki na veiwere ni vaini. Sa vakaseyavutaka na wai ni uca vulavula na siga kei na katakata. Sa vaka kina na ibulubulu vei ira era sa ivalavala ca. Ena guilecavi koya ko tinana, ena daumaki koya na baca. Ena sega ni nanumi tale, ia ena raramusumusu na caka ca me vaka na kau. Sa vakacacani koya sa yava ka sega ni vakasucu, a sa sega ni caka vinaka vua na yada. Sa yarataki ira tale ga na qaqa ena nona kaukauwa. Sa tu cake ko koya, ka sa sega e nanuma me bula. Sa soli vua me tiko vakacegu, a ra sa vakararavi kina. Ia sa vakaraica na nodra sala na matana. Era sa vakalevulevui me bogi vica ga. Era sa qai yali ka vakamalumalumutaki. Era sa kau tani me vakataki ira na tamata kece ga. Era sa dololoki me vaka na sola ni sila. Ia kevaka e sega ni vaka kina, ko cei me vakatakila na noqu lasu, ka vakatawayagataka na noqu vosa? Wase 25. Sa qai vosa ko Pilitati na luve i Sua ka kaya, A lewa kei na ka rerevaki sa tiko vua. Sa vakayacora tiko na sautu e nona vanua cecere. Sa wiliki rawa li na nona mataivalu? Ia ko cei sa sega ni cadra vua na nona rarama? Ena qai dodonu rawa vakaivei na tamata vua na Kalou? Ka savasava rawa vakaivei ko koya sa sucu mai vua na yalewa? Raica, na vula sa sega ni weweli mai, ia na kalokalo sa sega ni savasava e matana. Sa na qai vakaivei na tamata na baca ga, kei na luve ni tamata na baca wale ga? Emeni.